Je suis celle qui refuse de comprendre. Je suis celle qui ne veut pas comprendre et qui implore. Mon émotion est noire et lourde. Et si je prie, c'est sans Dieu. C'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie. Et je ne sais pas de quoi je la prie. Elle viendra, ma prière. Un moment, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute. Laisse. Jeux, leçons et chansons, si tu en as le privilège, dans le précaré d'ombre et de silence. Tant pis pour toi. Tu es né. Tu es dans ce monde. Écoute. Et ose regarder mes yeux. Que mon visage dans ton visage se penche. Je n'ai pas de patience. C'est tout de suite. Je ferai la pleureuse, la hideuse. J'y mettrai tout le pathétique drame et tragédie. Et le sang à la cerne des mots. Comme un rimel après les pleurs. Dégoulinant, dégoûtant. J'aime qu'on bâtisse une fleur. Pour la fleur dans le loisir insipide du jardin. Et l'on tue ici. J'aime que la pierre roule dans la rivière et que cela fasse un bruit de clarinette. Et l'on tue ici. J'aime que les heures ne passent que pour faire le temps qui passe. Et l'on tue encore ici, encore. Je crache sur l'homme, l'homme de guerre. Celui qui aujourd'hui joue avec son ours en peluche, les ailes des mouches et la poudre rouge et bleue des papillons. Je crache sur l'esprit de guerre, celui qui pense et prévoit la douleur. Je crache sur celui qui pétrit la pâte de la guerre. Je crache sur le ruisseau de sang qui tombe des mains du vainqueur. Je crache sur celui qui fait du corps d'une femme une chair ouverte. Je crache sur la haine et la nécessité de cracher sur la haine. Homme de guerre, je te regarde, regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Tu ne sauras pas d'où je suis, d'où je viens. Mon esprit tout entier occupé à forger les sentences de ma colère. Soudain, je veux comprendre tout de même. Je suis celle qui veut comprendre par la colère. Il me faut ce courage d'effacer en moi les effets de la douceur, de tout souvenir de la douceur. La chaleur d'une main sur l'épaule, au dévers du lit, dans la lumière qui dessine la fenêtre au petit matin. La chaleur du doigt qui essuie le lait sur les lèvres de l'enfant. La chaleur. Tandis qu'au jardin, derrière la porte qui tremble, montent des fleurs blondes et parfumées, sensuelles, comme la flamme des cheminées. La chaleur de la pensée et du doute frêle. Il nous faut la chaleur, je dis, la colère, brutale, plus rapide que la balle du fusil, plus torturante que l'électricité dans la bouche, plus cruelle et plus définitive. J'étais fille jeune, près des 3 oliviers, ou bien plus loin là-bas, près du chêne qui ne tremble pas dans la flambée ocre de l'automne. Ma ville était de sable et de pierres sèches. Ou bien je courais au long des fontaines, sous les terrasses de bruyère. Ou bien j'allais chercher la neige dans le seau pour le chauffer au feu de l'âtre. Et grand-mère s'y baignait les pieds. Ailleurs, j'ai grandi sous un ciel gelé, contre le vent, contre le temps, mais toujours adossé aux forêts nues. Et j'ai vu mes parents sourire
une fois l'an. Écoute, tu ne devrais pas être impatient de savoir. Attends, j'ai grandi. Attends. À 16 ans, j'ai dansé dans le vent de sable rouge. J'ai cueilli la rose des ruisseaux, rose comme un premier baiser. À 17 ans, j'ai nagé nue dans la rivière, sous le pont, où l'on dit qu'à la Noël, le diable, avec ses violons, fait valser les hommes. J'ai couru derrière les fils du village, à travers les nuits d'été. J'ai vu l'étranger sortir de la forêt dans un matin de neige bleue. Avec mon père, il a refait le toit de la maison et il a demandé mes lèvres pour salaire. Et je n'ai pas baissé les yeux. Écoute, je croyais ce qu'il faut croire. Et l'étranger qui demandait mes lèvres. Je croyais à la rumeur des jours et à la lenteur des nuits. Je croyais ce qu'il faut croire à l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire. Je croyais ce qu'il faut croire, l'évangile des apparences. Et puis, le bruit est venu, un tremblement fort et lointain sous la terre, et les feuilles ont tremblé aux arbres, et quelque chose a chanté faux, soudain, dans la voix des rivières. Et puis le bruit est venu par toute la terre, et on a entendu le pas des hommes. Mais on n'entend pas le pas des hommes, de la foule, dans les villes, le samedi, sur les places publiques, dans les marchés. On n'entend pas le pas de l'homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas qui martèle, le pas qui frappe et qui dit « je suis là, je suis partout ». Le bruit des pas des hommes en guerre, pas d'histoire. Tout le monde sait ça. Tout le monde. Le bruit des pas des hommes en guerre. J'étais femme, jeune, et tous les bruits se sont rués vers nous. La tour rageuse des armes. Cris et gémissements. Plaintes et gémissements. Pleurs et gémissements. Il me reste la voix contre ce tumulte obscène, ma voix seule pour que tu l'entendes, toi qui fais des tumultes. Ma voix qui te récuse et qui implore. Je dirai tout, pas de trêve. Je dirai tout, pour que ma voix porte aussi haut que ton tumulte. Je dirai tout, jusqu'au grincement des os de la femme qu'on écarte pour le viol, comme un remords inconciliable. J'étais femme, jeune, et j'ai vu mon père tuer l'étranger, et j'ai vu brûler les 3 oliviers.